Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Ruthsandri Hodge. Nos teksto di meditashon pa awe ta wòrdu hañá den Efesionan kapítulo 6, versíkulo 12, i e ta bisa, Pasobra nos lucha no ta kontra karni i sanger, sino kontra e gobernantenan, kontra e podernan, kontra e forsanan mundial di skuridat aki, kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugánan selestial. Kerido oyente, Dios ke duna bo un konseho awe. No kunsumí, no rabia, no gasta bo rosea i lucha ku hende. No trata na bringa ku hende pasobra nunka lo bo keda kla ku hende. Komprondé esaki, bo lucha no ta kontra di karni. Bo lucha no ta kontra di ser humano. Bo lucha ta kontra e enemigu di Dios. I si di bèrdat bo ke lucha, en bes di lucha ku hende, lucha ku Dios den orashon. I Dios sigur sigur lo duna bo e viktoria riba bo enemigunan. No lubidá awe, bo lucha no ta kontra di hende. Laga nos resa. Nos Tata ku ta den shelu, hopi bia nos ta sinti nos mes tentá pa bringa ku hende i tuma vengansa riba nos mes. Pero pordoná nos awe i yuda nos pa nos lucha ku bo den orashon. Den e nòmber di Hesus. Amèn.